Un avertissement de cyclone de classe 1 est toujours en vigueur à Maurice. Troisième bulletin de cyclone pour Maurice émis à 16h10 ce mardi. Les dernières analyses indiquent que Becky est toujours une forte tempête tropicale, étant donné que c'est un système de petit diamètre. Les vents cycloniques de l'ordre de 130 kilomètres par heure sont concentrés près de son centre. À 16h cet après-midi, la forte tempête tropicale Becky était centrée à environ 950 kilomètres à l'est-nord-est de Maurice. En direct avec nous, Raj Booniadi de la station météo de Vacoas. Raj Booniadi, bonsoir. Bonsoir. Mersi ou pe intervenir avek nou ce soir. Alor, kifer pe maintenir klas 1 pou Moris? Bon, seki pe arive la, li touzour enn menas potansiel pou lil, e sa distans li ete la, e so deplasman, sa pozision li ete la, donk nou maintenir klas 1 pou Moris aprezan. E ki kalite letan nou pe bizin atann nou ce soir e demin? Bon, la, seki pou arive, ou pou gagn bann enn de lapli ki pou traverse de tan a ot, e ou kapav gagn li, sirtou lor bann terin elve. Me apartir de demin, kapav bann lapli la pou enn tipe pli frekan, li pou kouver mem le sekter est e sid, e divan osi, li pou koumans ranforse gradielman la, hein. E ou kapav gagn bann rafal ziska 70 kilomet par er ce soir e apartir de demin matin. Alor, nou konpran ki Becky retrouv li a 950 kilomet a lest nord-est de Moris, li pe apros li e li reprezant touzour enn menas potansiel pou lil. Alor, boukou dimoun poz kestion, eski ena posibilite ki Moris nou pas an klas 2 ce soir ou demin gramatin? Bon, get sa, nou pe swiv so evolision, me nou ti pe atann ki Becky pou afebli davantaz, me malerezman, li ankor enn fort tanpet tropikal. E de ce fait, li bon a retenir ki ena enn posibilite. Si nou pe trouve ki Becky pe kontigne deplas dan sa vites la, e li maintenir so trazektwar, lerla, disi demin matin, ena enn posibilite ki nou pas an klas 2 pou Moris. Dakor. Me sa, si mo pe dir ou, ena enn evantialite, tou depan so deplasman e so intansite, e ki touzour ena enn gran insertitid lor so intansite. Ena sertin model pe dir li pe maintenir so intansite, me malerezman, ena lezot ki pe dir li pe afebli davantaz, li pe kanmem vinn kom enn depresion. Be, nou pou swiv li de pre, e demin matin, nou pou pran enn desizion si nou pou pas an alert 2 ou pa. E konsernan sitiasion a Rodrig, donk, warning cyclone klas 3, touzour an viger? Touzour an viger, e etan done mem sitiasion laba osi, hein, kot ou pou trouve Becky, so intansite, li maintenir intansite la, e li apepre 330 kilomet. E nou pe atann ki bann divan osi pou koumans monte, pou ogmante gradielman. E ou kapav gagn bann rafal de lord de 120 kilomet par er demin matin. Donk, li inportan a retenir ki fode tou prekosion inn fini pran e asire ki ou ena enn plas kot ou pou res alabri si an ka ou pe gagn bann divan siklonik. E letan la mem pou koumans gate gradielman, letan li pou kouver par moman, sirtou demin matin, kot ou kapav gagn bann lapli pasazer, e par moman, li pou bann gro lapli akonpagne doraz. Donk, pridans, e egalman, lamer, li bien, bien, bien move, e nou pe atann bann gro laoul de lord de 7 met ki pou kapav abat lor lakot Rodrig. Donk, ena touzour, ofiramezir Becky pou apros Rodrig, ou kapav gagn mare tanpet, donk fode pa sorti an mer. Mem evit laplaz, si an ka. Me an prinsip, kan ena bann divan siklonik, nou met klas 4, donk fode pa sorti mem depi dan lakaz. Alor, nou rapel ki dan dernie kominike, donk, de la station météo de Vacoas, Becky pe aprose ek Rodrig ek Moris. Eski zot touzour maintenir sa previzion la, ki li pou travers anviron 100 kilomet o nor de Rodrig ver 4 er dimatin demin? Wi, se sa, hein, si li maintenir sa trazektwar la, li pou pas apepre 100 kilomet o nor de Rodrig, me tou depan so deplasman. Si li rapros li, ena enn ti sanzman trazektwar, enn ti inflesisman ver le sid, donk li pou rapros li davantaz. Me la, valer di zour, nou pe estim enn 100 kilomet, kapav li pou enn tipe pli mwin, me tou depan kouma li pou evolie. E pou Moris, kan li pou pas so pwin le pli pros? Bon, nou pe atann ki, si li maintenir sa deplasman la, li pe pas so pwin le pli pros zedi matin, donk le 21. O nor, a lest, dan ki kwin? O nor de Maurice, si li pe maintenir sa trazektwar la, mintnan, si li inflesi enn tipe pli o sid, donk an se moman, si li pou koumans plis ver le sid de Maurice. Dakor, mersi.